Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruáingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Julai 31 tarík, bicibbar, 7 mac 2025. Abar Allah pake toufik diye onorar mantun aiccí. Age Allah pakor cúkuriya, añárar Ruáingga koumor beggúnor cúkuriya. Hon hotá gán buli hoilé, añára Arkan ARSA Azadi TV news or torfóttu añára hóbora hóbori fúnodde, inor babote onora kessú discussion gorí, nizor knowledge ore kessú báfiyóre añárar koumor sombonde zanaibá buli acá gorír. Ar hás gorí añárar onora noya notun óto, notun zodi ódde ói tákile añárar YouTube channel ibáre onora subscribe goríba. Ar uggúa báiyor Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Number one, all Rohingyas kara guru hur báiyain, bekkúnore mor torfóttu salam. Yián to ekkán hóbor tuli diyum, Busidongor hóbor. Busidongor mazé al các goré dé manúic eriya. Toi háitzon Moge dóri felaiyé dé. Eçé alor mazé lamiyaré de asé, ziín yar bútore de asé beca beci zor diyé, faní uiththé, toi eçé dán wagera de asé, hóraf ói giyé goi. Hóraf ói giyóre híinoré amottú de asé, za kessú gorá forer híyan goittó giyé dé eriya. Sindi Farangor mazé, Sindi Farangor manúic, eçé fara diyán nam leikké, te diyán nam leikké dé eçé de asé ekkán, arekkán honnán hoiyé yián mazé asé, Sindi Farangor de, arekkán, te Beitong fara hoó dé yián eriya, yiánoré añára Rohingya zubanor mazé ki hoó hoi no farom. Toi manúic al các goré dé manúic háitzonore de asé 25 tarikor mazé dóriyaré Moge loi giyé goi hítararé, hítararé loi giyaré de asé, ehón Busidongor mazé loi giyé bóle, Sindi Farangottu Busidongor loi giyé goi. Te haró hóbor yiánor mazé leikké de asé, ehónor thaimor mazé eriya, beca beci zor diyé, zor di baade ziín dán lagaiyé, dánor bic ókkol asé iín giyé goi. Har bañcuri giyé goi dé eriya, bái tái giyé goi dé. Toi híinoré amottú thík goittó, héçe Rohingya ókkol, Rohingya ókkolor zagar mazé, Rohingya giyé dé héçe, zaga híin saibálla eriya dé, al các goré dé híin saibálla giyé dé héçe. Mogor de asé, 50 zon aiyaré, e zagar manúic iín háitzon foijjonto bekkúnore de asé, dóri loi giyé, yar de asé, Mono Daily News or mazé leikké. Toi manúic iín óilde bekkún de asé héçiyar zagar malik ókkol. En hoiyaré leikké, ítararé ehón dóriyaré loi giyé dé, toi héçiyar de manúic ún dóri loi giyé goi, ítarar family ókkole yar de asé, hoiyé buli hoór. Ek góttu bóle sairjon foijjonto asé de asé. Endilla ere zaga zobin de tomar al các goijjé, beci zor diyé, faní uiththé, hámaha honokkán to hóraf óibo, ere góror mazé zetún manúic asé bekkún giyé dé óibo dé eriya. Ere ek góttu sairjon foijjonto asé, sair zonor foijjonto endilla dóri loi giyé buli ar héçiyar sóke deikké dé maincé, dóri loi zargói dé yián deikké dé maincé, midiyaré hoiyé buli hoiyaré leikké. Te ere aró ki leikké buli hoilé, ei hoó de ehónor thaimor mazé Rohingyar zaga zominor mazé Rohingya zaiyaré al các gorí no farer, Rohingyare gile endilla dóri félar dé híin ókkol leikké. Aró de asé ehón zor tuan beci óiye, zaga zominor mazé tura mura lagail dé híin hóraf ói zargói. Bañcuri zargói dé híinor mazé Rohingya ókkol nizor zagar mazé nize zaiyaré al các gorí no farer. Endilla hoilé giyán to hoddin agottún no Moge de asé giya Musolman alcác gorí no faribá, bekkún Moge goríbo buli hoiyaré roiyó, tiya goijjíl de asé. Te iín, yar tiya goríbar agottún dán félai diyé budi eriya, zob foille motto de asé, alcác goríya dán félai de, yá félai diyé budi eriya. Te yá de asé, hítara héçe alom mazé lammé kiyólla buli hoiyaré dóri félai diyé, hítarattú bóle aró lazim ji. Mace mace zaga zominor hínor házana yó lo bóle. Házana yó lo, ar de asé, alo goittó no der. Ze zagattú házana lor, hé zagar mazé hámaha al goittó diya foribó, ítarare yá al goittó yó no der, zagar házana yó lor. Toi héndilla gorí aró lekér, toi ére de asé aró bout lamba gorí aró history ekkán lekí ni. Bekkún de asé, dukkór hotá ar yá. Ruáingga ókkole ehón raitta óile gúm zai no farer. Hontú aái dóri loi zaibó, hontú aái ki goríbo, ekkán no ekkán de asé, bahana dil, foila de asé, asár loiyaré, baza asé buli hoiyaré, baza diyaré asé, dóri loi zaito goi, yá de asé, tuáñrare alom mazé lamito hone hoiyé, endilla hoi dóri loi zar goi. Asól no goríbolla ítara mana gorí raikké, yá maincé ki maner niya, to susar gorí de yáre, gorór godi óbodi eri, to ere yá in háizzon loi giyé goi. Ó bekkún báñgi de mor hóbor yián, baiththá gorí báñgi de modde. To Mogottú tarattú ze mone hoó, ó héen goródde eriya. Hóbor yián beca beci lamba. To yián de asé beci báñgi dile de asé galor faní cúai zaibo buli héddur lamba. Mogor de asé háizzon dóri loi giyé, ítarare yá buzí amar thonor mazé loi giyé buli hoiyaré de asé. Hóbor yián mazé lekí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.